Si Marco bengong karena teman-temannya udah pada tidur. Jadi dia nggak ada temannya nih. Gimana nih guys? Bengong dia sendiri nih. Teman-temannya pada tidur tuh. Tuh tidurnya. Nih. Teman-temannya pada tidur. Jadi Marco-nya bengong nih. Coba kita perhatikan Marco-nya. Bengong. Temannya udah pada tidur di situ. Satu. Ini Marco-nya bengong ya guys. Ya Marco. Marco mau ngapain lagi? Temen Marco udah tidur. Marco belum tidur. Tuh lihat tuh. Sini udah tidur.